Kaže, vi danas imate ovakvu pojavu. Završimo jednu školu, drugu školu, jedan fakultet, drugi fakultet, bogoslovije, doktorate i onda idemo svi u Panagudu kod starca Pajsije da slušamo gotovo nepismenog čovjeka. Isto to ste imali u slučaju svetoga Jefrema Katunakijskog, koji je proživio čitav vijek u Katunakiji. To vam je kao jedna crnogorska čuka, iz koje su se povukli one poslednje naše bake, one najhrabrije, to su vas zapušćala sela. I on je tamo proveo čitav svoj vijek. Samo, Gospode Isuse Hriste, pomiluj me, Gospode Isuse Hriste, pomiluj me. I onda dolaze, znate, akademici, naučnici, astronomi u njegovu keliju i slušaju ga kao oni koji ne znaju gdje je lijevo, gdje je desno. Otkud to? Zato što ga je umudrilo ime premudrosti. Razumijete?